Wel, dwi yma yn y Cylch Moch, a da ni wedi cyrraedd y Brif Bencampwriaeth, y mochyn gorau yma yn y sioe 2025. A mae eisiau llyged yn cefn eich pen, achos mae yna foch yn pasio ni'n bob man yma. Lwcus bod gennau westau arbennig iawn sy'n cadw pawb mewn trefn yma. Liz Shankland. Liz, mae yna gystadleuaeth a hanner yma. O, mae'n wych yn di. Jyst i weld gymaint o fridiau mewn, a jyst i ddangos i bobl, mae'r amrywiaeth moch. Achos dwi'n siŵr mae lot o blant yn tyfu lan, jyst yn meddwl bod mae moch yn jyst gwyn neu gwyn gyda smotiau, ond chi'n gweld fan hyn, a mae tipyn bach o bopeth yn sa. Dewch ni weld, mae gennym ni'r beirniad yn y canol, Mr A.J. Robinson o swydd Arby yn cadw llygad Oxford Sandy and Black. Oxford Sandy and Black, ie. So poblogaidd iawn, bryd traddodiadol, boblogaidd gyda pobl sy'n jyst yn dechrau gyda moch, achos fel arfer mae'n eitha tywel, ond... Ar y gair, mae'n hynny gwr. Mae hwn yn eisiau redig rownd i mi bach, ond, i fod yn onest, mis Ionawr gath ei geni, so, Ifanc mae iawn esgus, ynddi? Ie, mae'n ddigon o esgus. A gyda'r Oxford Sandy and Black, sanau gwyn, gwyn ar y cynffon, a tym bach o wyn ar y wyneb yn y licio. Ie, mae'n modus yn mynd mlaen at y Peatrin yn y canol na fan'na wan, dydy? Peatrin, ie. Neis i weld nhw yn y cylch hefyd. Wahanol iawn i'r Oxford Sandy and Black, mae'n gyhyren bob man. Yn hollol. Fel ni'n dweud, fel y Belgian Blue o'r byd moch, dod o Gwlad Belg, nhw'n galw fe the Muscles from Brussels. Muscles, nhw. Ond ti'n gweld dim fraster y gwbl yn nhw. Maen nhw'n defnyddio nhw fel be ni'n galw terminal sires, croesi gyda hychod o gwahanol ridiau. Dwi'n gweld. I gael y cig yn mwy iachus. Ie, llai o fraster. Llai o fraster, ie. Ond mi welson ni'r beirniad yn y pare, mynd am y Tamworths, mwy traddodiadol, a mae'r Peatrin yn fryd modern iawn i gymharu, ynddi o? Ie, wrth gwrs. Mae fe wedi cadw British Saddlebacks am dros y blynyddoedd, ond mae gorfod edrych ar bob bryd fel... mae gorfod bod yn objectif. Ie. A ti'n gorfod edrych am be mae'r cymdeithas y bryd yn dweud yw'r bryd standard. Y safon, y checklist o'r pethau maen nhw moyn yn y bryd. A mae'n astudio'r hwch gyfriog ar y funud. Iddo Amanda Phillips. Ie, Amanda wedi ennill y Bencampwriaeth sawl gwaith. A mae'r hwch yn edrych yn dda. Mae'n enfawr yn y mewn globen o hwch. Mae'n hyd a lled yn ni. A dyfnder. O, ie. A mae fe yn licor, y moch mawr. Fi wedi bod yn siarad â ffrindiau sydd wedi gweld fe yn beirniadu o blaen. Mae'n licor mynd, y rhai sy'n digon o size, digon o presence yn y cylch. A weithiau, na beth yw rhywbeth sy'n dal dy lygad. Dal lygad ar y dydd, chi'n mynd i'r cylch na efo dim syniad a mae o'n digwydd. Reit, mae'n cymryd amser, Liz. Mae'n cymryd amser, ond dyna beth ti'n disgwyl. Ie, mae'n berniadu. Ti'n goffa wneud y job yn na. A mae yna gannoedd yn berniadu'n answyddogol, felly rown ni funud iddo fo, chwarae teg iddo fo, a ddown ni nôl yn y man. Diolch am y tro. Ma'n y Cylch Moch. Dyn ni ar y Prif Bencampwriaeth, i'r mochyn gorau o'r holl foch yma yn y sioe. A dyn ni wedi bod yn aros yn reit hir am ganlyniad. Mae'r beirniad Mr Robinson yn dal yn y canol. Mae wedi bod yn crafu ben am hir. A mae Liz Shankland yma fo fi. Mae wedi bod yn crafu ffen hefyd. Liz, os gennych chi ffefryn answyddogol wan te? Mae'r cystadleuaeth yma wedi bod mor anodd. Achos mae safon y moch yn wych. Dwi ddim yn siŵr, os maen nhw'n mynd i wneud rhyw fath o sortio mas nawr fan hyn, achos weithiau mae beirniad yn
dweud wrth rai o'r bobl, i fynd mas o'r cilch, jyst i gael shortlist neu rhywbeth. Mae wedi bod yn edrych ar y Berkshire lot, a dwi yn licio'r fanwes na. Yn y cefn, yr un du gyda'r gwyneb gwyn, Jack Tiley o Risga sydd wedi brido hon. A maen nhw'n just edrych yn smart a sefyll a symud yn lyflu. Mae'n edrych yn really nice a mae marciau y bryd yn berffaith ar nhw. Wel, dyma ni te. Mae cwni yn y cylch hefyd. Dwi'n licio'r cwnis. Dwi'n gyfarwydd iawn efo nhw. Yr un bach fan hyn. Mae'n edrych fwy fel anwes o beth. Lucy Giorgio fel arfer, mae'n cadw saddlebacks, ond mae'r cwni, mae'n naturiol yn fach. Ti'n clywed am micropigs, mae'n rubbish micropigs. Mae just pobl yn neud arian mas o bryd o pethau bach. Ond mae cwni yn bryd go iawn o Polynesia yn reiddiol. Ti'n gweld, dan y chin, ti'n gweld rhywbeth fel wattles ar eifer? Reit, Liz, fe dorri ar draws, mae gennym ni ganlyniad, dwi'n meddwl. Wedi penderfynu, dwi? Mr Robinson, o swydd arbu sydd ar gair ola. Pa ffordd ydw i'n mynd nawr? Y tamwrth ytha hi ar y pare, lle mae'n mynd tro mas gwni? Mae'n nelu am y gyfrwyog. Mynd at y gyfrwyog, fi'n credu. Pasio'r cwne. Ac yn mynd i'r gyfrwyog, y saddleback. Amanda Phillips. Gwych, Sir Fynwy. Ac yn edrych wrth ei bodd. Meddwl bod hefyd, achos mae'n hwch werth ei gweld, yn dydyn Liz. Mae'n edrych yn hyfryd. Mae'n edrych yn llawn ac yn gryf. A oedd hi'n symud rownd y ring, fel... Yn osgeiddig. Lle mae'r ail wobr yn mynd i? I'r middle white. Mick Paddock, O Swydd Stafford. Mae Mick mae wedi wneud yn dda trwy tymor i fod yn onest. Gwych iawn, ynddi. Felly'r cyfrwyog a'r middle white. Dwy hwch fawr. Ddysgwch chi bod o'n licio hychod mwyn o Liz. Dwy traddodiadol hefyd. Wir. Wel, gwych iawn, Liz. Oeddech chi'n agos i'ch lle tro na. Llongyfarchiadau i chi. A llongyfarchiadau i Amanda Phillips hefyd o Sir Fynwy. Yn cipio'r brif wobr te. Yr hwch ore yn Sioe 2025.